Pasian a it le piakkhiatna khawng nuam a sa pawlpi i hih manin ah Pasian hoih i sa a, eite hampha hi. Amen. Mi hampha lo in ah ei hamphat nading Topa in na hong gelgelsak in ah haici tuhtuhsak. Tua i Topa i Pasian minthanna pahtawina ngah masa hen. Ahih leh masa in ah 2025 Sunday masa penpen ahih manin ah Happy New Year Sunday kici ahih leh phuak Mangpau phuan phuan dih ni. Bang kici dih ahih leh Happy bang e. Tua e. Na kici bo cia. Happy New Year Sunday na kici bo le, nih le thum bek. Happy New Year Sunday. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Tua. Ko hih lam phoih pawl un tua ci thei lo e maw? Lawmte cih bangbang ci. La khawng zong nong nawhsak vua le a lap lo phoih hi ahi teng maw? Hai mualmual den in la a computer sanit bel a mei a sik kha pawl hi na. Telsiam hang ei. Tua ahih manin ah a masa in Jesu min tawh hong len ing ei. Online a kikhawmte zong in ah, offline zong in ah, tuni Cidamna thupha Jesu min tawh hong tung ta hen. Daupaina thupha Jesu min tawh hong tung ta hen. Khaici tuhte a gah at ziahziah dingin Jesu min tawh thupha kipia hi. Halleluiah. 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 Tua tungin ah lungdam kum thak in ah zong zah pakhai le hon khat kikhawm thei lo om in ah nu zah pakhai pa Daniel Khai zong in ah nu Dim Sian te zong in ah kikhawm thei lo zaw deuh nih le thum om in ah hong kiphawk ngaungau hi cih tuni in ah hong kikhop theih manin lungdam hang ei. I lungdam peuhmah hi. Pawi thupi i neih diakdiak ciangin ah hong kikhawm thei lo nih le khat hong om zel in ah tua hangin ah kiphawk mahmah hi in ah a dang zong om maw i kigen khial loh. A yang tuni amah hong kikhawm kik thei Sunday nuamtang zang thei ding a damna hong pia Topa minthanna ngah ta hen. Ei nakpi tak i lungdam hi cih le, Sia Khupte zong hih Pasian kammal, Pasian khaici tuh ding pen nipi masa hi ding hi ngei uh ahih cianga, nipi nihna cihte hi lo ahih cianga maw, amau zong hong zandelh, hong zandelh in ah tu zingsang nai 7, nai 8 khawnga hong tung hi in, a ihmut le ihmut loh bel kidong ngam khang in ah, tua ahih manin ah tuni in amau zong a thupi takah a lak hi in, thusuak hi cih pen kinial thei lo, a hun le kheng leng zong a kheng hi in ah, man nei lo maw? Hong cih hun ah i gen pen hong cih hun mah i sep kei leh mit thei hi ei. Tua ahih cianga tuni in i sep theih pen tua hanga thupi takah a kila hi. Khualzinte zong delh, damlote zong damna ngah in ah tuni in ah kim taka kum thak i zat theih nuam hang cih tua teng hong gen masa nuam ing in ah. Tuni in pen tampi tak Lai Siangtho sim ding zong, thu gen ding zong ngaihsun khang in ah, ahi zong in ah, nekkhawm tawh kisai gen nuam i hih manin Lai Siangtho kong sim ding a, tua tungtawn in ah i nekkhawm kipia in ah i hunte hial bawl leng cih ut hang in ah, tua manin nuamtak in ah Lai Siangtho mun khat sim ning in, tua khit teh nuamtak in ah tu leng cih tua kigen hi hang ei. Korin masa lian 12 a neu 23. Bang hang hiam na cih uh leh note kiangah ka hong piak thu in Topa kiangah ka ngahsa hi a, tua ka ngahna in Topa Jesu a galte khut sungah a kipiak ding nitakin khomun la a, hehpihna a phat khit ciangin khomun bal nen a, hih khomun in, note ading a kipia keima pumpi ahi hi. Kei nong ngaihsut nadingun hih bangin na bawl un, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Topa tungah lungdam ko uh ziah khut bengin a nuam theithei in tu phot ni. Halleluiah, nuam theithei in a tu unla. Thu masa in ka gen nop in ah, tuni in ah Topa'n khat nasepna ci diam aw, Pasian i vaihawmna tawh na tampi hong semsak in ah, khe kisilin daupai nading ahi zongin mawhna a mai a om leh zong a mai nading, khelhna a om leh zong a dam nadingin ah sathau nilhna James sungate denin kigen khin ahi in ah, tuate zong Topa'n hong zosak in, kha lamah zong nopsakna hong guan in ah, Pasian in ah i pawlpi a hing dingah hong deihsakna tawh kituakin Nu Vung Boih tung panin khaici tuhna cihte zong Topa'n hong ngahsak lai-in tun nekkhawm tawh hong zomsak lai ding ahih manin ah, nipi khat ah hih banga hamphatna lianpi hong semsak, hong zangsak, hun hoih hong pia lai, khaici tuh thei dinga i nuntakna hong thupha hong pia Topa'n minthanna ngah masa ta hen. Tua Jesu minthanna ngah tawntung ta hen. I sep i bawlna, i vaksuh i vaktohna, i nuntakna tua Jesu mah lianbelsak ni ci-in ah tuni-in kong pulak a, i lianbelhsak lo ni nangawn zong Pasian Kha Siangtho in mimal kim tungah tua lianbelhsakna hong hopih ta hen. Halleluiah. Tua khat tuni-in ah ka gen nop in ah, Nu Boih nong ho in ah ho tak ciangin zong, kithuza in ah nung lam ci leng, hong pai ding hunte ci leng hun zong kai in ah, khat veivei ciangin ah, den a Korin nihna lian 9-na sung hoihtak sim lehang, khaici tuh i cih pen ei puk nadinga kituh hi lo a, ei tuk nadinga kituh hi lo a, ei sup nadinga kituh hi lo in ah, i met nading, i tuh theihna mun i neih lai-ah a kituh ahih manin ah, tuni-in lawptakah i tuh khaici pen hong po dinga, hun khat ciang lungdam ko ding hi hang. Hun khat ciang a gah lo ding hi hang. A kilawh ciang mi in lo lo ding a, eimah takin tua i tuh khaici a tam a tawm kilo ding hi mawk ahi ve. Thangah huai lua. Khaici tuh nop hang a tuh theih loh hun hong om ding ahi ve. A nu le pa a dam nai, a dam nawn lote in, nu ni pa ni in US pan dollar tampi a kei zongin ah tuh nuam ahi ve. Khak nuam ahi ve. A yang dam nawn lo ahih ciangah hih thei lo. Tua ahih ciangah khaici tuh khawng zong a hun om ahi ve. A hun om ahi ve. Tu laitakin i huante bawlin bangzah a, ei pau in ek lei i ci zongin maw, mi aw za ci leng lah, Kawl pau hi zelin, lei hoih za i sunga, pi khat bang lei hoih za i sunga khaici i vawh hang po lo ding ahi ve. A hangin tu laitak khaici tuh hun hi lo ahi ve. Ka cih ciang i huana khaicite maw? Hih ei huana khaici i cih, ei bang mehkha khawng, sianmawng khawng a duh phadeuhte maw? Tua cianga ankam nangawn i duh hanga, tu laitak bel hih tan khawng hing thelthal maw? La khang suah lo, la sisam lo, ankam bel sek do, do zo sa peuhmah zong hehpih huai sa ngei. Ankam bang bel vung kei leh zong ton liplep a na do tentan in maw? Kei bang tukum hehpih huai sa kai cianga, innkuanpihnu ankam hihna tungah singzawl hi in bu a kiat dih cianga buk lamsak dih cia dih sa om kai hehpih luai maw? Ahi hang tuh lecin po lo ding ahi ve. Bang khua vot lua. Tua hi cianga tunin Pasian in a it mite maw, a hun lapa khaici hong tuhsak hi. A hun lapa na hong sawl hi. A hun lapa thupha hong pia nuam ahih man aman hun lapa na hong hihsak ahi ve. Tua hi cianga i gam bangah tuk, khuakhal, tuk hun, phalbi hun cih hun thum hi ziau inah, tua lakah khuakhal sung a khaici a kituh hin tuk ciangah a kila ahi ve. Tuk ciangah khaici tuhte in ngah la thei nawn lo. Tua hi ciangah na khempeuh hun nei inah, nakpi tak i lungdam mahmah hi. Pasian in thupha hong pia inah, tuni inah hih banga i tuh pen i puk nading hi lo, i khasiat nading hi lo, i zawm nading hi lo, I kiat, i nuai kiat nading hi lo maw, i sup nading zong hi lo, i met nadinga Topa in hong hopih hi cih ciu tunin hong gen nuam ing. Tua lak panin ah, siateng thum in hawm ding cih hi in ah, no hawm sang pai tawh hong pai lo tawm in, dena kigen, cinga kong gen, kigen sak lo hi in ah, a kihawm sim, upaten simsak dingin ah, a kima hawm ding cih, Nu Vung Bawi in zong gensa hi in ah. Tua ahih manin ah, tua lak pan Sia Khup in a man tuh sawn in ah, nakpi tak thupi ei. Meigong te vei mahmah i cianga amah ka lungsimah meigong banga a omna pen a beina hi dinga, innkuan a kimna ding khai cih zong hi ding hi cih ken laksak ing ei. Ka lungkimpih peuhmah ei. Ko Sia Thang tawh ka tuh kik nawn kei phial uh zong amah dia kei a ka lungsim a tuang suak maw. Tua ahih man a hoih mahmah. Ko pawl meigong banga om a sinsin hi in ah, zi i neih zawh cianga Lai Siangtho sangkah meigong bang leuleu. Tua cianga gamdang ei guak mah pai valval meigong mah bang leuleu. Meigong banga ka nuntak pen kum 9 hi ei. No hi leu cin lunglenga ciah hi veu cin. Hih khawnga tute lunglenga a kapkapa zite a kisapsak tampi tak ken thei e. Kap hanhan ci mawk e pa pipi. Lunglen zong nuam het lo e ve. Tua hi in ah i gennopna maw, Topan i lungsimah hong suaksak mahmah khong zong Pasian met nading hi lo, eimah met nadinga Topan hopih zel hi. Nang zong hopih ta hen, kei zong hopih ta hen. I vekin Pasian aw zia dingin Topan thupha hong pia ta hen. Pasian lamah no suak kum i suah ding tuni-in ah Topa min tawh i kihanthawn hi. Kikhop khawng hanciam ding, amen. Sawma khat khawng mantak pia veuveu ding. Piak khelh leh zong kileh ding, amen. Pia kik ding. Zabawm puak ding mangngilh a, mangngilh, hi lo. Sumpi puak ding mangngilh a, mangngilh a la kik tuan lo. Zabawm puak ding mangngilh in, mangngilh a la kik teitei cih khat la om e, nidang in ah. Kitel taktak ua tua la khawng maw. Sumpi puak ding mangngilh in, kileh nuam lo. Tun sum khawng maw, mangngilh cih om thei lo. Pia nuam lo cih zong om thei lo. I neih nak le ka cihna hi in ah, zel khawng cin maw, omna pan a check zong kul lo, pia sum tang sese zong kul lo. A phone number thei peuh lei piak nuam le view sa. Kei bang hong lut zel a kua, a kua hi thong a le tua sum lut cia kei ka lung a dam mahmah hi maw. Cih dan hi in i gennopna tuni-in ah, tukum pen Pasian in ah ei pawlpi thupha hong pia nuam ahih ciangin, na thak nono hong hihsak nuam ahih ciangin, Pasian piak ah, Pasian thu ah kikhop i hahkat kum. Pa Thang Deih Khai in a man, hih pulpit pan hi a lei khat an za sani thungetna zong gen in ah, ka ngaihsutsut teh sani khawng ka kikhop lo a, thungen ka pai lo a, ka ta teng tawh inn ah tu-in, phone khawng en in, TV khawng en in, tua tawh ka hun bei pen ka ngaihsut teh nasia kei lua. Mawk beisa lua ing cin, tua pan ka khentat in cin, tun sani thunget, sani kikhop, a innkuan a kim, amau innkuan hi. Khutbetna tawh muak ziahziah den e, Pa Khai den kuan pen. Nunga Nu Dim Boih bang ciazan hong vak in ah thungente siamsa peuhmah ing ei. Nunglam a tampipi a na cialte uh sang lim ken sa zaw hi. A kicial lote peuh lim zaw thop ve aw. Ka cihnopna tua dana kikhop khawng i hun ngaihsun leng maw, i kikhop loh nai 2 nai 3 kikala a kikhawmte hong tung kik in, a tua kikal bangmah zong sem lo, pawlkhat bang a kuang zong sawm nai lo, diah venvan lai hi ve. Kikhawm leh zong maw, a kuang na kisawp tuan lo e lo. A kuang tua cin a om, na kikhawm lo tua cin a om thei. Cih ciang i hun pawh Pasian a i zat nop nak leh man nei hi. Om hi, hun ngah hi, nasemte bel gen thei khang. Tua hi ciangin tukum pen nasia takin ah Topa ading pan la ni, Topa ading tha la ni. I hih theih zahzah hanciam ding hi hang. kikhop hanciam ding, thunget hanciam ding, piakkhiatna hanciam ding, biakinn zong pum kengkang ding a ken ka mit kha suaisuai maw. Biakinn thak ah zong thungen khawng kileh ziahziah ding. Tu laitak bel khua vot peuhmah in thungen tang hi a lu hong khuh kul in maw. Tua hi cianga tua banga i pai ding kum, Pasian lamah tha la ding, sawma khat zong vantak khia ding, nasep zong hanciam ding, ci zong na lo ding. Amen. Dam sitset ding, Jesu min tawh. Jesu min tawh dam ding cinah la, upna tawh la la vo. I natna khawng gengen lo ding. Jesu min tawh dam cia, kipei gawp lecin khatvei a dam siang kei zong menen ngana kipei sungin phawk lo na hi cianga dam hi lel tua sung khawng. Man nei lua maw, tua bang dingin tha kipia hiang cih tua teng gen nuam ing. Kha le tuni-in Lai Siangtho i sim nopin nekkhawm lamah i pai ding a, dena i sim a ban ang sim lai ning. Tua mah bangin nitak an a nek khit uh ciangin hai la a, hih hai sunga om lenggahzu pen keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih bangin na dawn simun kei na hong phawk nadingun na dawn un ci hi. Bang hang hiam cih leh note in hih khomun ne-in hih hai na dawn simun Topa hong paikik matengin ama sihna thu a lak a gengen na hi uh hi. Peter masa lian 2 a neu 22 pan sim ning. Topa Jesu in khelhna bangmah gamta lo a zuau a gen, a gen lam zong kiza ngei lo hi. Amah a kizahkoh ciangin na ko thuk lo hi. Na thuk lo hi. Gimna a thuak ciangin na tawng gawp lo a, a manin thu a kikhen, a khen Pasian muanin a na nei hi. Eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin Khrist mahmah in eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah a pua hi. Ama liamna hangin ei note in, eite in ci ni. Ama liamna hangin, liamma hangin eite in damna i ngah hi. Ama liamma hangin eite in damna i ngah hi. Topa Jesu in a sih ding mah in a gen hi a, khatvei teh nekhawm tawh kisai in zong thupi takah i lak le thupi takin i sungah hong piang a, hamphatna i ngah hi. Khomun nek hun hi e i cih lel leh nek hun hi lel hi. Tua ahih manin tunin thupi takin mikimin i lak dingin gen nuam ing. A pawlpi in gen kei ni in a, pawlkhatte in a, pawlpi thu in a, ei a pen Jesu sisan tawh a kibilh khawmkhawm, a sa tawh kibilh khawmkhawm khomun le lenggahzu hi ci-in tua pen man lo hi. Topa in hih a sih ding, hih a piak pat a gen cil lai-in amah si nai lo hi. A sisan zong luang nai lo hi. Hih tua ahih mana tua tawh a cih leh zuaupi hi a, a sa tanga i nek khomun hi a, a si tanga i dawn lenggah tui ahi hi. Tua ahih cianga tua i zat pen pawlkhatte in a, ko a pen tanglai pek pana sisan, Jesu sisan a kihel ngiat, a sa a kihel ngiat tawh a kibawl tu dongah a kizomsuk hi a cih pen zuau. Ahih leh zong hi lo limlim. Zuau hi. Bang hang hiam cih leh Topa in a piakin amah si nai lo ahih cianga aman a si tawh kihel dinga piak hi lo ahi ve. A sa tawh kihel dinga piak hi lo. Keima sisan tangin, ka sa tangin, ka si tangin na dawn un, na ne un, na dawn un a ci ahih manin a tunin amah i phawk nadingin a dawna i nek dingin a tua a kigen ihi hi. A nuai ang tuak sung dingin a khomun hong hawmsak dingin a Upa te bel sum sim man nai kei maw? I man nai kei a leh ah Pa Khup, Pa Deih Mang, Gang Thang tawh, Pa Tuang, Tuan Khat Tuang tawh amau teng pai hen la, amau teng hawmsak le cih tua kigen hang. Ina worship-te la tel, a tel bangbang a sa ding ina a sam hi ni. Ina i vekpi ina Pasian zahtakna ding leng ut ing, thungetna ang nei nuam ing. Topa zahtakna ding dinga. Thungetna nei ni na, no zong lungsim kiamna na nei leu cin cih tua. Van le lei a bawl a ko ne nuntak nang kem a, leitung a kiniamkhiat takin hong paisukin, mihing lim le mel sunin hong pai-in, na sisan tawh hong tanin, na taksa tawh liamma tawh hong damsakin hong tan a, singlamteh tungah nong kibua. Sisan le taksa teh etsak nadingin tunin khomunte nangma khutah kong ap hi Topa Jesu aw. Tu bek tham lo Topa Pasian, hih khomun tuni-in ah hong piakhia Pa Dal Pau te innkuan ahi hi. Topa lunggulhna lungdamna lian mahmah in, Topa ka nek ding uh pawlpite sum le pai bei het lo-in ah zat ding Topa amau hong sikin, a kitangsap, a deih, a lunggulhna a hoih penpen dingin nangman hong piakkhiatna hang zong thupha hong piaksak in. A innkuan sung uah nangma i Topa sisan hangin mawhmaina ahi zongin, na taksa a liamma hangin damna thuphate a thakin hong tung den ta hen. Topa Pasian, tuni-in ah hihte maw nangma khutah hong ap hi ung. Nangman Topa suang nangawn a kikosak thei ka Pasian, buan nangawn Topa mittawte a ding damna a neisak thei ka Pasian, nangman tuni-in hih khomun le lenggah tuite hong zang inla, a nehdawnte dingin Topa pumpi taksa mahmah zong dam henla, hih sisan in ka mawhna hong mai hi cih kitelthakna thupha hih sungah a neh a zang khempeuh tungah a thakin hong tung den, hong tungsak ngiat ta in. Topa Pasian, nangma kong phawk tawntungna uh, ka lunglen ni un zong Topa Pasian ka phawk masak pen uh nang ahi ding. Ka nat ni un zong kong koh masak pen uh nang ahi ding. Aw, ka dah ni un zong kong koh masak pen uh nang ahi dingin, ka lungdam ni un zong maw Topa nang tungah lungdam mah se a cihna a kong phawk dendenna ahi dingin, na deihna bang nong nusiat kammal bangin Topa hihte hong zatsak in. Nang sangin koh masak zawk ding kuamah om lo a, ka muan zawk ding uh kuamah om lo ahih manin, hih ka nekna un nang hong phawk denden, sun tawh zan tawh, Late sungah kigen mah bangin sun le zanin nangma thu a lungngaingai mi, mi nuamsa cih a suah theihna thupha nong piaksak ding ci-in Jesu Khrist min tawh apin thu kong ngen uh hi. Amen. A ngah masasa i tu dinga hong hawmten hawm ding hi. Gamlapi mual tungah singlamteh tul gemna, ken theihna maizumna lim ahi. Naute, singlamteh pen tanglai pek panin ah Israel mite in bawlsiatna sihdan a piakna a kipia hi a, kuaman deih lo hi. Zong pai nuam lo hi, zong mu nuam lo hi. Suan ding zong deih lo a, muh ding zong deih lo a, a tungah zong kuamah si nuam lo hi. Ahi zongin Jesu in eite mawhna tang dingin ah, teel ngamin ah, hong tatna tang dingin ah, kei a le nang a dingin ah teel ngamin a sih ngam a kipatin tuni dong singlamteh kideih ta hi. Tua in nang le tat nadinga, kei le nang le kei tat nadinga Jesu in a sisan hong buakna singlamteh ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah mi khempeuh in singlamteh kideih in, ki-awkin, mawtaw kisuangin, inn ah kisuai-in, khuamen kiphutin, thungetna mual ah kiphutin, mun khempeuh ah kiphut hi. Tuni in a singlamteh zong thupi a, tuni in tua a tunga hong tan Jesu thupi zaw hi. Jesu i sungah omsak den ding hiam? Haksat ni i tuah ni nangawnin Topa in kei a ding haksatna hong thuaksak hi. I gentheih ni nangawnin Topa in kei a ding hong singlamteh tung hong puak khitsak hi. Ci-a i natnate zong a dam nadingin ah nakpi takin ah thu ngen ding hiam? Nakpi tak ki-ap ding, a lungsim suak ki-ap ap ding hiam? Topa a ding na ki-ap leh Topa in tuni in nang a ding na sem khin hi. Jesu liamma in mi damsak i up mah bangin kei hong damsak ding hi ci up ding hi ta hi. Jesu vangliatna in a om pai lai bekin a om hi lo a, tuni in zong om lai hi. Zani tuni a tawntung kikhel ngei lo ci-in Hebrew Lai Siangtho sungah ki-at hi. A kikhel lo pen hong itna zong kikhel lo hi. A vangliatna zong kikhel lo hi. A na lamdang sep theihna zong kikhel lo hi. Hong piak theih thuphate zong kikhel lo hi. Tuni in tua pen mi a ding bek hi loin ei a ding hi ta hi. Na innkuan sunga ding, innkuan sunga ding hi. Ka innkuan sunga ding, keima nuntakna a ding hi. Pasian vangliatna kikhel lo pen tuni in ei a ding hi. Nidangin ah mi ah nungzuite sep theih leh nungzuite sepna bek tawh thai mah a, tuni in eima mun, eima mual, eima innsung, eima nuntakna hong tung dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A ngah lo i om leh khut nong lam ding uh hia? Tua ahih manin ah i ngah kim a leh ei a dinga hong kibua a sisan ahi zongin ah, a kisat liam, a kisat liam, a sate kisat liam khomun tanga, a sa tang nek khomun a kibal nente, tuni in Topa'n ei a dingin amah i mangngilh loh nadingin, i phawk nadingin, ama ding i nuntak theih nadingin a kituakin khomun phelkhia in ah Jesu min tawh ne ni. A galte khut sungah a ki-ap ma-in, bawlsiatna a thuak ma-in, nungzuite kiangah khomun la a, palnen a, a nek khit ciangin hai zong la-in, hih sisan in kiciamna thak, note tawh ka kiciamna thak ka sisan ahi. Kei hong phawk nadingun, nong phawk tawntung nadingun dawn ni, a cih mah bangin tunin eite in Jesu Khazih i phawk tawntung nadingin a sisan tang a i zat lenggah tui Jesu min tawh dawn ni. Nakpi takin ki-ap ni. A mai-ah pai nuamte zong pai-in ki-ap ni hiam? Topa van nasepna vanglian Topa'n musak ni. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ve. Oh, halleluiah. Na ki-ap nop zahzah ki-ap in. Topa mai-ah tunin i mawhnate ciamtehsak lo in, khetnate ciamtehsak lo a, mimawh mite ci lo in, a mikhialte ci lo pen tunin a sisan hang, hong itna hang hi, hong tatkhiatna hang. Leitungah mawhna thukhenna thuak ding pai ka hi kei hi. A cih mah bangin tuni-in ah Topa mawhna thukhen ding hong pai hi lo, ahih teh mawhsak ding hong pai lo, itna tawh hong pai hi. Oh, halleluiah, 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 Topa lamdang takin na sem in, halleluiah, Topa. Kote mawhna tangah kibuak sisante ka dong a, Topa, kote mawhna tangah kisat lian na sate ka nek. Halleluiah, halleluiah, Topa Pasian, na min phat Topa. Siangtho, Kha Siangtho. Mite nong phawk loh ni nangawnin Topa nong it hi, taisan lo. Mite thupi kei ung cih ni nangawn Topa nang thupite thupi ung sa mahmah veve. Mite maipha i muh loh ni nangawnin zong Topa na maipha hong it in hong dawn veve hi. Mite ding man nei lo i om laitakin Topa manpha mahmahte ka ta aw ci-in hong sam hi. Oh, milian mihaute, mithupite mai-ah bangmah man i neih loh hangin maw Topa tuni-in nang a man nei na itna lian mahmah veve. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen. Topa, vanglian Pasian aw, nangmah na sem lian. Halleluiah. Tua singlamteh ken ngei kei ning. Zawhna minthang a lut zawh mateng, tua singlamteh kha lo lenlen ning. Khang lukhu ka khenna ning mateng. Khatvei lungsim tak tawh khatvei sa lai ni. Tua singlamteh ken ngei kei ning. Zawhna minthang a lut zawh mateng, tua singlamteh kha lo lenlen ning. Khang lukhu ka khenna ning mateng. I tawp lo hang hi. Pasian ka hihnate khah kei ning ci lo in ah, kiniamkhiatin leitungah mihingzia le limte la-in a tate hong gumkhia, sisan tawh singlamteh tungah tankhia i Topa Jesu Khrist, Pa Pasian kiang pana hong luangkhia, amah phawk tuntungna nopsaknate le ama sungah zungkhaknate, a sisan tang ngaihdawn lenggah zui zong khomunte pana hong luangkhia thuphate in eite tungah le upnapi hong kikhawm thei lo pawlpi mi le sanggamte tungah tu le tawntungin Jesu Khazih a min tawh a thakin hong om den ta hen. Amen.